Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, no yog Maiv Tooj Lauj. Zoo siab hnub no tsis ua hauj lwm ces tau rov qab tuaj nrog nej tham tswv yim khaws tseg rau saum YouTube no. 13 14 hnub ncig rov qab los txog ces kuv kuj tau so hauj lwm peb hnub. Txawm hais tias schedule so hauj lwm peb hnub no los yog tawv ncauj es tsis kam mus ua pab lawv xwb na, yog tias nquag ces peb hnub no los yeej muaj hauj lwm ua tsis tau nyob li. Thaum yus los so no ces tsis kam teb foos li lawm ces lawv yeej ntaus ntawv tias toob kas neeg pab ua hauj lwm, tsis muaj neeg ua hauj lwm txaus no, tuaj pab ua ib hnub los ib hmo no mas muab nyiaj bonus lub no no los yus twb npaj los so yus peb hnub no ces yeej tsis ntshaw lawv tej, yeej tsis ntshaw nyiaj li thiab. Yog tseem hluas hluas nquag nquag muaj muaj zog no tej zaum ntshe tsis nyob tsev lauj, ntshe txog hnub phav los lawv tias mus pab no los ntshe yeej mus lawm li thiab lauj. Ces yog no kuv thiaj li tsis tshua khoom tuaj hais txhua txhua hnub saum YouTube no ces nej cov coob nej thiaj tsis paub kuv. Txawm kuv twb yeej yog ib tug nyiam nyiam tuaj hais thiab no los niaj kaum tawm hnub kuv mam li tuaj hais xwb ces nej twb tsis nco qab txog kuv lawm. Tab sis txawm li ntawd los ua ntej txhua yam kuv thov ua tsaug ntau rau cov phooj ywg nej nyuam qhuav paub kuv tab sis mas nej kuj caum mloog kuv coob coob kawg li thiab. Ho nej cov ho tsis tau paub kuv es nej tuaj txog no no los caw nej nias subscribe rau es nej thiaj li paub kuv rau yav tom ntej no thiab. Kuv ntseeg tias tom ntej no tej zaum nej kuj yuav nyiam kuv cov tswv yim thiab vim tias kuv yog ib tug nees mom ces kuv tsis tshua nyiam tham lwm yam heev. Kuv nyiam tham txog kev mob nkeeg, txawm yog ib qho teeb meem li cas los yog es kuv tuaj hnov nej hais kuv txais cua tham los nws kuj yog los ntawm ib qho rau kuv tau siv kuv lub paj hlwb os. Peb cov niag mus kawm rau faim kev mob nkeeg no mas lawv muab peb train ntxuav paj hlwb kom peb muaj txoj kev tias xav qhov yuav zoo xwb coj los ua coj los hais xwb na, es kom kev tau teeb meem no es lus Meskas hu ua critical thinking no na. Ces yog kuv hnov nej hais ib qho tsi ces kuv twb muab kiag kuv lub niag paj hlwb os, kuv raug training es kom tias siv yus lub paj hlwb critical thinking no coj los kev khais ib qho teeb meem dab tsi na. Ces kuv kuj yog ib tug ntawm cov tias kuv tsis nyiam tham txog cem lwm leej lwm tus ruam li ub li no los ruam tsab ntse lawv li ub li no los pos qhov quav qhov zis tej no ces kuv tsis yog hom ntawd na. Es yog nej yog hom ntawd no ces tej npam nej yuav tsis nyiam mloog kuv tham vim tias kuv tsis hais lus, no, kuv tsis hais lus ib sib ceg ces tsis lom zem rau nej na. Ces yog nej yog cov tias nyiam lus sib ceg, nyiam lus cem qhov quav qhov zis, nyiam cem ntsej muag ruam ntsej muag ntse no ces tej npam kuv channel no yog tsis yog nej hom na. Ces li ntawd na es yog no nej tuaj txog no caw nej los koom nrog kuv tham tswv yim thiab. Es txiav txiav tsis pub nej los cem kuv ntsej muag ruam ntsej muag li ub li no no ces yuav tsis nkag kuv kis na. Ces kuv yuav muab nej cov lus cem neeg, txawm nej cem lwm tus los kuv muab tshem thiab na, nej cem kuv los kuv muab nej cov lus tshem tib yam nkaus thiab na. Vim tias kuv xav kom peb tuaj, peb pom xeeb tuaj sib txuas lus rau saum YouTube no rau neeg coob coob hauv ntiaj teb no hnov na, mas tsim nyog peb tau siv peb tus kheej tus zoo zoo coj los hais qhov zoo zoo xwb na. Txawm tias yus twb tsis keej, yus tsis loj hlob no cob hais lus zoo no los saum YouTube no yog ib qho ua rau peb tuaj xyaum tuaj xob tshawb peb lub tswv yim zoo no coj los hais. Kuv ntseeg tias txawm peb txij qaib txij de los peb txhua tus peb yeej muaj ib lub tswv yim zoo zoo na, tab sis mas vim tias peb tsis nyob rau lub sam thiaj kom tau muab peb lub tswv yim zoo ntawd coj los no pov rau hauv no lub vaj voog ntawd xwb ces peb thiaj li tsis tshua, nej ib co na. Kuv hais tias nej no vim tias kuv mas kuv nyiam siv cov tswv yim zoo zoo kom pab tau lwm leej lwm tus xwb na. Kuv tsis muaj qhov khib tias tsam lwm tus zoo rau kuv na, tos nco xwb kuv twb pheej xav ib lub niag tswv yim zoo los mus yaum neeg ua qhov zoo los mus pab neeg kom neeg tau txoj kev zoo thiab na. Ces twb yog cov niag muaj lub niag tswv yim, muaj txoj niag kev xav no ces peb thiaj li ua tau nurse ne, vim tias nurse no yog muaj nrog lub siab zoo, lub paj hlwb zoo, lub paj hlwb zoo zoo, lub siab zoo zoo no yuav pab lwm tus, kom lwm tus no txawm muaj mob muaj nkeeg los kom nws zoo na, kom nws txawj zoo yom, kom nws muaj lub ntsej muag luag, kom nws rov qab noj tau mov, kom nws rov qab mus leg nws lub neej sib hlub txwj nkawm ua ib leej niam ib leej txiv los ua me tub me nyuam yom. Nursing na, lo lus nursing yog mus li ntawd na ces yog tias leej twg tsis muaj lub siab zoo siab xav kom lwm leej lwm tus zoo ces nej tsis nyiam mus ua nurse na. Ces yog no cov neeg coob coob tseem yog poj niam los txiv neej ua nurse no lawm ces kuv yeej hwm lawv hais tias lawv muaj lub siab thiab txoj kev xav li kuv thiab na. Ces ua ntawd na es kuv lam muab ib qho nyuag no los hais, los introduce ua ntej es kom peb sib koom tham cov tswv yim zoo zoo kom yuav pab tau lwm leej lwm tus xwb na. Ces hnub no kuv coj ib zaj os, no txawm kuv tsis khoom tuaj nrog nej hais txhua hnub rau saum no los kuv kuj mloog mloog sawv daws thiab. Ces kuv kuj caum caum mloog Ntxawg Muas thiab Vaj Lauj nkawd zaj teeb meem ntawd tau ob peb nyuag hnub los ntshe ib ob thiv no, kuv kuj hnov hnov lawv cov Hmoob Lauj no kuj yuav mus tshawb fawb tom lawv ces kaum tuaj seb yog leej twg yog tus liam Ntxawg Muas thiab ho tua Vaj Lauj ntawd na ces zoo li lawv nyuam qhuav ua suab xwb ces twb muaj nej cov txiv neej Hmoob no tshum qhov ub qhov no tuaj es nej ho xav li cas thiab rau cov tswv yim zoo li no na, cas puas yog peb Hmoob no yeej tsis muaj ib qho keeb kwm, muaj lub siab kam sib koom tes ua kom tau ib yam dab tsi loj loj muaj suab npe tias yog peb Hmoob no sib koom tes ua ntag no, ua cas peb pheej tab hnov peb Hmoob no sawv los sib tshum sib tawm tsam sib liam, yeej ua tsis tau ib qho dab tsi ruaj khov li. Txawm peb yuav ua ib lub koom haum los ua txog tog xwb yeej tuag li lawm. Txawm peb yuav ua ib nyuag qho lag luam dab tsi los ua txog tog xwb tuag li lawm. Nim no nws yeej tsis kam koom tes kom tias coob coob tus muaj txoj kev zoo zoo los ua ua ke no, nws xav kom nws ib leeg zoo xwb ces txawm yog kwv tij ua lag luam kiag los yeej txoj lag luam ntawd yeej mus tsis tau yom. Txawm yog ib pab neeg no los sib koom tes ua ib lub koom haum dab tsi no los lub koom haum ntawd yeej mus tsis tau li vim tias Hmoob cov roj ntsha ces yeej tseem yog cov niag roj ntsha Nyab Laj liab Suav liab Nplog liab xwb tsis sub na. Ces ntshe kuv ntseeg, kuv twb muab hais ib zaug tias li nej saib movie Suav es ntshe Hmoob yog cov niag Suav cov niag ntshav ntawd ntag lauj. Nej saib movie Suav ces Suav yeej tseem ua cov keeb kwm tias txawm yog muaj neeg Fab Kis los neeg lwm haiv neeg tuaj los pom neeg Nyij Pooj tuaj caij, tuaj ua nom ua tswv tuaj caij tsuj neeg Suav no los yeej tseem muaj ib co neeg Suav no mus ua hauj lwm rau cov lwm haiv neeg no es luag muab nws tsa ua ib tug nyuag me nyuam thawj coj nyob rau tod xwb ces nws yeej pha lawv tuaj muab Suav no caij tsuj tuaj muab Suav tua ua dog ua dig no na. Kuv ntseeg tias Hmoob puas yog cov niag Suav ntawd na? Hmoob zoo li ntawd lawm. Niaj hnub no thaum yus me nyuam yaus mas yus tsis paub qab hau txog tej no li. Yus tsuas hnov no cov laus los pom Hmoob sawv daws tham tham txog Suav liab Suav liab Nyab Laj liab no. Niaj hnub no Hmoob yeej yog cov niag liab ntawd as yom, cov niag Suav liab, Nyab Laj liab, Nplog liab. Hmoob thiaj li tsis kam sib pab ua ib qho dab tsi li na. Ces yog no rov qab los hais txog Ntxawg Muas thiab Vaj Lauj nkawd qhov no na, lawv nyuam qhuav npaj yuav mus no xwb, tseem yog peb cov niag Hmoob Meskas no ntag, yog cov tawm tsam thiab txawm siv mus tshum lawm ne yog dab tsi na lawm? Ua cas peb thiaj li tsis ua tau ib lub siab zoo es tias yog yus yeej tsis kam tawm ib qho nyiaj vim yus ib tug neeg qia dub los siab me los li cas na? Yus nyob twj ywm xwb xav yom, los puas yog yus xav hais dab tsi no, yus yuav tau hais ntxias cov niag os lawv nyiam pab nyiam ua tod na, kom lawv mus ua kom tiav es yus yog Hmoob ces yus cia li nyob tom qab khaws tau ib lub npe zoo na. Tab sis yog ua cas peb thiaj tsis kam ua qhov no es txhawb kom cov niag os lawv muaj lub siab zoo siab dawb siab kam sib koom tes ntawd peb yeej muaj ib co kam na. Tab sis cov niag tsis kam ntawd mas rau siab ntso tshum cov os tod, yuav ua tod li lauj, tsis kam muaj lub siab tias los yus yog tus tsis kam nqis tes ua thiab nyiaj los tsis kam nqis tes ua los yus tsis kam, tab sis mas yog muaj ib co nyuag ua tom no ces txhawb lawv, hais ib co nyuag lus zoo ntxias lawv kom lawv kav tsij ua. Kuv xav kom peb muaj ib co ua kom peb xyaum ua li no na, es peb haiv Hmoob no thiaj li tau tej yam zoo tias yog peb Hmoob ntiag tug es peb sawv los sib koom tes ua no sob. Ua cas tab muaj peb cov Hmoob no lub koob npe es yog sib sawv los koom tes tshum kom peb tej qho peb ua tau ntawd kom tuag mus ploj mus li xwb. Pom luag ua tau ces khib yus siab mob yus siab los li cas na Hmoob cov ntshav na. Es Hmoob yeej ntsia tsis taus ib tug Hmoob no tau ib qho dab tsi zoo li na. Hmoob tsuas xav kom Hmoob rov qab ntsia ib tug Hmoob no tau qhov phem xwb na. Cov zoo li no tsis yog cov neeg nim no txawj ntse los tsis yog cov neeg muaj txiag nplua nuj na. Cov neeg muaj txiag nplua nuj thiab neeg txawj ntse no lawv kam pab neeg na. Lawv kam tawm nyiaj pab neeg yom, lawv kam tawm tswv yim pab neeg na. Cov neeg los tshum tshum tej yam peb Hmoob ua no ces puav leej yog cov neeg txom nyem, lub siab txom nyem, lub siab txom nyem, lub tswv yim txom nyem xwb na. Ces nws ntsia tsis tau, nws tsis nkag siab tias lwm leej cia lwm leej lwm tus ua ne kom yus Hmoob no tau ib qho dab tsi loj hlob los tias muaj zog zis rau yus Hmoob no los nres yus Hmoob thiab na. Cov Hmoob siab phem no yog cov tsab tsab twm xwb na, ces lawv tsis pom deb li. Ces txawm yuav hais txog qhov nyuag me me quav li Ntxawg Muas thiab Vab Lauj no xwb los peb cov txiv neej Hmoob Amelikas no ntag lauj yom, cov tawm tsam, nej tuaj sib sib tawm tsam saum xov cua nej tsis kam pab es tshum li ub li no, txawm siv xav paub li ub li no, nej twb tsis tau tawm ib qho nyiaj tsi los twb tuaj tshum tias yuav nim no dag nyiaj ntxias nyiaj kaus nyiaj, twb tsis tau muaj ib pob nyiaj qhov twg twb mus hais li no ua ntej na. Yog thaum tseem hnov hais tias tau ib pob nyiaj ze pua phav los lab phav no thiab ces xyov yuav lub suab npe tias kaus nyiaj ntxias nyiaj dag nyiaj no xyov tseem loj npaum li cas na. Nej hnub no twb tsis tau tau ib nyuag, twb tsis tau hnov tias xyov tau pua los phav na, twb los hais ua ntej hais tias nim no tus nyuag ntsej muag no mas yog niag ntsej muag zab, niag ntsej muag dev, niag ntsej muag nim no kaus nyiaj, niag ntsej muag dag nyiaj, ua dab tsi tsis tiav los hais tej lus no xwb na. Ces ib pliag no kuv mam li muaj ib qho pov thawj los tias yog vim li cas Hmoob thiaj li coj tus cwj pwm zoo li no no na. Tab sis mas cia qhov ntawd nyob rau nqe kawg na, cia kuv los nthuav txog cov kev os kuv pheej muaj ib qho tias khuam siab los puas pheej tu siab tsawv yog thaum twg hais txog Hmoob txoj kev tsis sib pab no na. Kuv xav kom kuv yog ib tug neeg muaj txiag nplua nuj es kuv nim no kom kuv thiaj li muaj nyiaj pab tau Hmoob tej qho nyuag li Ntxawg Muas thiab Vab Lauj no xwb, ua cas thiaj li yuav toob kas nyiaj yom? Vim tias nyob rau lub teb chaws ntawd yog yuav mus hais plaub hais ntug yuav tau siv nyiaj nkaus mus xiab nom xiab tswv xwb na, yog tsis muaj nyiaj ces yeej swb yom. Txawm yog nyob teb chaws Amelikas no los tsis muaj nyiaj los yeej swb tib yam thiab na. Tab sis tsuas yog hais tias nyob teb chaws Amelikas ne ces lawv lub system txawv lawm xwb es tsis muaj mus xiab nom xiab tswv yom, tab sis mas yeej tseem siv nyiaj ntau ntau rau cov niag lawyer no tib yam nkaus thiab na. Lawv muaj txoj cai los mus kaus koj yom. Es nyob rau lub suab npe hu ua yog ib tug kws lij choj no, ces nws legally muab koj kaus los nws muaj daim license muab koj kaus yom. Yog hais cov lus no na, rau qhov siv nyiaj ntau ntau thiaj li hais tias ib rooj plaub ne ces tsis muaj nyiaj los yeej cia li swb tib yam thiab yom. Tab sis mas nyob rau cov teb chaws nim no corruption ntawd ces yeej koj txawm mus foob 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 tias cov niag nom no es lawv muab nyiaj xiab es nws cia li no los yeej tsis muaj neeg tuaj koj zaj li na, vim tias lub system yeej khiav mus li ntawd na. Tus twg los yeej yuav tau nyiaj xiab nws thiaj li kam nrog koj hais na, ces koj txawm mus liam, twb tsis liam, koj txawm mus foob hais tias cov niag nom niag tswv no mas nim no nim yuav yuav nyiaj xiab los nim tseem muab yus khuj nyiaj npaum no npaum no mas nws thiaj kam hais los tseem muab yus khuj nyiaj no yus tsis them mas tseem muab yus ntes. Cov no nej mus foob, nyob cov teb chaws zoo Nplog teb ntawd nej coj cov li no mus foob rau leej twg na? Nej foob txog tus nom tod los yeej ua tib yam li ntawd ne, sawv daws yeej paub tias o tsis muaj nyiaj ces kuv yeej tsis pab nej hais na. Yog kuv tseem yog ib tug li yog nej me cem cem tus txos lauj ntawd na, no los nws yeej muaj txoj cai nim no muab nej khuj, yog nej xav kom nws pab nej, nws yeej yuav kom nej them npaum no, nej them tsis tau ces nej tias nws muab nej khuj no los yeej tsis muaj neeg muab nws ua cas li av, vim tias lawv yeej nyob lub teb chaws ua li ntawd ne. Twb tsis hais yuav hais ib rooj plaub na, kuv hnov yom, xyov puas muaj tseeb tsis raws li kuv hnov na, koj yuav tau ib txoj hauj lwm zoo, koj twb tseem muab nyiaj mus xiab, lawv mam yuav koj mus ua hauj lwm thiab na. Tej zoo li no na, nej pheej mus cem cov teb chaws ntawd tias lawv kaus nej los lawv nim li no rau nej no, lawv tsis muaj neeg pab tau nej yom, kawg nej yuav tau ua li lawv hais ntawd xwb. Txoj kev yuav mus txog nej lub hom phiaj ntawd thiaj txog xwb, txawm hais ib rooj plaub los siv nyiaj, txawm mus nrhiav tau ib txoj hauj lwm zoo los yeej siv nyiaj mus xiab tib yam nkaus na. Nej cem cem lawv los cem tag dawb xwb, tab sis yog nej xav kom tias qhov no tshwm sim tau ces kawg sawv daws sib pab nyiaj xwb, yuav siv nyiaj luaj twg na, es nej txawm siv mus khib mus ntshai mus nug hais tias yuav coj nyiaj mus ua li cas kiag, luag twb tsis tau thov yus ua cas yus txawm siv ua niam los ua txiv mus ntaus thawj kev nyiaj. Nej mus hais li no tuaj na, nej puas los xav ntawm qhov tias peb Hmoob Meskas no twb tsis, nim no yuav muaj leej twg txom txom nyem es yuav muab tsis tau 20 30 dollar no pab na. Peb sawv daws ib leeg twb tsis tas muab pua los muab ntau ntau pua los muab phav na, ib leeg 20 peb plaub tsib caug dollar no xwb, tib pliag xwb tau ze lab lawm na. Yeej mus kev tau tias cov teeb meem Ntxawg Muas thiab Vaj Lauj no na. Tab sis mas nej twb tsis kam li yom. 20 30 dollar yog yuav muab coj mus ua lub tswv yim tias mus pab Hmoob no ces nej siab phem lawm xwb na. Es nej yeej tsis muaj qhov li hais tias yuav los cais li os, li lo lus tias culture na. Lo lus culture no mas nws muaj ntau theem na. Yog culture loj loj na ces hais tag nrho yus ib haiv Hmoob no lub culture yom. Tab sis mas yog los hais txog ntawm ib qho ib qho zoo xwb los yog ib qho culture tib yam thiab. Ces yog no, yog thaum peb yuav los pab neeg no peb yuav tsum xav hais tias o, peb pab los ntawm li peb lub culture peb ib haiv neeg no kiag li qhov loj loj ntawd los yog peb khib, yog khib li cas puas tsim nyog peb ib tug ntseeb no khib na. Yog hais tias nim no hais txog li kuv tus kheej no personal culture no yom, nej yuav pab los tsis pab kuv no mam mob txog kuv na. Tab sis hais txog qhov bigger culture tos li tag nrho yus haiv Hmoob lub culture yus haiv neeg no na, txoj kev toob kas kev pab no na, tsim nyog peb pab tau 20 peb plaub tsib caug dollar kawg. Es txhob rawm mus poob siab hais tias pab no es lawv coj mus ua dab tsi, lawv txawm coj mus ua dab tsi los ua lub siab dawb paug muab tso yom, txawm lawv yuav muab ib co siv muab ib co kaus los nyaj yuav tsis tag, no, tag nrho cov nyiaj ntawd na. Peb tsum ua lub siab loj li no peb thiaj li cais tau tias thaum peb pab qhov loj loj li peb pawg Hmoob no kiag yom, peb yuav tau siab loj mus ntawd yom. Thaum yog peb mus pab ib tug nyuag neeg os, nws yog yus tus personal xav tus ntawd ne ces yus mam li tsis kam los kam yom, rau qhov nws nyob rau qhov personal level ne. Ces yus thiaj li muaj qhov tias nyuag ntsej muag ntawd nws ua li no, siab phem li no ces yog kom kuv pab nws. Txawm nws twb yog tus taij kuv kiag los yus mam muaj lub siab tias kuv tsis kam vim tus nyuag neeg no siab phem rau kuv lawm na. Tab sis mas hais txog peb Hmoob dav dav no xwb, tus Ntxawg Muas no twb tsis tau ua siab phem rau nej leej twg personally na, cov uas nws tau ua siab phem rau lawv personally lawv mam tsis txhob pab yom. Tab sis peb cov coob coob no tsim nyog peb pab 20 peb plaub tsib caug dollar no tau kawg na, txawm hais txog pab mus xiab txog tus Ntxawg Muas no kom tau tawm yom. Txawm yog peb hais yuav mus pab tus Vab Lauj no rau cov Hmoob Lauj no los 20 peb plaub caug dollar xwb peb coob npaum no lawm, nej muab 20 peb plaub tsib caug dollar no xwb puas pluag nej na? Es cas nej txawm siv mus tshum lub li no hais tias yuav coj mus ua dab tsi twb tsis tau thov yus ua cas yus txawm siv ua txiv. Nej mus hais cov zoo li no na. Ces yog no kuv muab qhov no los nthuav li no, nej leej twg xav cem kuv los kav tsij cem kuv mam li teb nej, tab sis yog nej cem tsis yog lub ntsiab lus ces kuv muab nej cov ntawv tshem pov tseg xwb na. Ces yog no kuv muab ib qho pov thawj los yom, tsam kuv ho muab tham ntev. Ces ib qho pov thawj twb tau ntshe puag thaum kuv ua hauj lwm rau lub koom haum no ntshe twb puag thaum Kuv puag thaum xyoo 2001 txog ntua 2008 na. Ces nyob rau lub koom haum no mas lawv yog ib lub koom haum loj loj nyob rau Amelikas teb na, lawv muaj nyob rau 50 lub state no, lawv kuj yog ib lub non-profit organization tab sis mas lawv run lawv lub organization zoo li ib lub corporation na. Ces lawv, vim tias kuv txhob tuav lawv lub npe vim tias kuv los hais txog qhov lawv cais peb Hmoob na, ces kuv txhob tuav lawv npe. Tab sis mas lawv, vim tias lawv ua hauj lwm rau phab kev mob nkeeg li cancer na, ces lawv lub koom haum no yog ib lub koom haum loj loj, yog nej tsis paub lawv ces nej xav qhuas lawv yog ib lub niag non-profit ces ntshe lawv yog cov niag non-profit thov khawv li na, lawv tsis yog, lawv kuj muaj kev thov donation thiab tab sis mas lawv tsis tau thov heev, neeg txaus siab donate nyiaj rau lawv, tsis yog tias nyob nyob lawv mam donate ib zaug los lawv tseem tau thov thov neeg mam donate na. Neeg yog cov yeej, nej xyoo donate los nej hnub donate rau lawv los nej as thiv donate rau lawv ces neeg yeej ua li ntawd tas mus li zoo nkaus li nej cov mus tshawj thiab na. Es nej as thiv mus tshawj ces nej paub tias nej mus tso nyiaj tom tshawj na yom. Ces cov neeg uas lawv donate tuaj rau tej lub koom haum li no los lawv yeej donate tas li li thiab ces yeej tsis yog hais tias nyob nyob mam pom nyiaj tuaj na yom. Cov nyiaj donate tuaj rau lub koom haum no ces txhua txhua hnub li na, txhua txhua hnub cov kav ntawv, nej twb pom li cov mailman lawv nqa nqa lub nyuag thawv ntawv, lub nyuag thawv ntawd na, ib hnub no mas tus tsheej npaum li cas thawv mailman xa tuaj tus rau ntawm chav nyuag ntawm qhov rooj ntawd na yom. Ces lawv thiaj muaj nyiaj npaum no na, cov neeg ua hauj lwm rau hauv lawv los lawv yeej muaj benefit zoo zoo thiab vim tias lawv yog ib lub koom haum sawv los pab neeg na. Ces lawv twb tsis yog nrhiav nyiaj los mus pab cov neeg muaj mob rau cancer no xwb yom, lawv nrhiav nyiaj los mus rau txoj kev tshawb fawb txoj hau kev los tiv thaiv kev mob cancer no. Txawm cov neeg mob los lawv muaj cov kev pab cov neeg mob no yom. Txawm twb mob tos tuag xwb los lawv xa ub xa no tuaj rau cov neeg no nyob tom vaj tom tsev, yog cov tsis muaj pab kas phais los lawv kam pab tshuaj los pab tej txaj pw los pab tej kheeb ub kheeb no tuaj rau tom tsev ntawd yog lub koom haum no na. Ces kuj nws lub hom phiaj yog cov kev pab neeg muaj mob muaj nkeeg zoo no ces kuj muaj cov neeg kam pab nyiaj rau lawv li thiab. Cov nyuag tias donate no 25 dollar txog 250 dollar no ces nws muaj nws yom, tab sis cov donate nyiaj ntau cov neeg muaj txiag mloog nuj es lawv tsis muaj me tub me nyuam los lawv tej me tub me nyuam lawv yeej muaj muaj nyiaj thiab no ces lawv tuag lawv muab tag nrho lawv lub neej donate rau peb lub koom haum no na. Ces yog no muaj ib xyoos na, muaj ib xyoos ne ces lawv txawm xav, rau qhov tias peb lub koom haum no mas lawv tsis yog ua txoj hauj lwm li ntawd xwb yom, lawv kuj toj xub nrog nom tswv tas li tas li kom nom tswv yuav tsum pab nyiaj tuaj thiab kom nom tswv txoj cai rau insurance loj, rau tshuaj loj, rau txoj kev tu cov neeg mob cancer no kom zoo na, kom zoo me ntsis na yom. Es txhob muab cov nyiaj pab cov neeg no txiav txiav na. Ces peb nej xyoo, rau qhov cov cai nyob rau hauv state no mas nws hloov thiab lawv muab kho los, yog lawv tsis kho los nws yuav tsum nyob ob xyoos yom. Rau qhov ob xyoos twg mas state xaiv cov nom nyob hauv state no ib zaug ne yom, ces thaum twg xaiv cov nom ntawd ces lawv yuav kho cov cai thiab. Yog tias pej xeem toj xub kom kho cai los pom ntxiv tej yam rau cov cai qub ntawd los pom muab tej txoj cai os tsis zoo ntawd tshem tawm ces neeg yeej tuaj mus toj xub cov cai no, npaj ob xyoos twg tuaj mus toj xub ib zaug na ces peb lub koom haum no peb kuj npaj mus toj xub ntawd tas mus li thiab. Ces kuv kuj ua hauj lwm rau department hu ua government relation na, ces kuv thiaj paub txog cov kev os yuav mus toj xub nrog cov nom tswv no li cas li cas thiab na. Ces yog no peb yeej npaj nroos ob xyoos twg peb mus ib zaug, ob xyoos twg peb mus ib zaug na. Ces vim tias peb department ntawd ces ua hauj lwm muab suab tawm mus rau pej xeem thiab tawm mus rau nom tswv na. Ces peb thiaj xav tau Hmoob na, tau kuv muab qhov no los hais ua pov thawj na yom, vim tias lawv lub koom haum no tuaj xav paub txog Hmoob ne, tab sis thaum kawg lawv tsis kam yuav Hmoob na. Es ib pliag no kuv mam hais txog qhov vim cas lawv thiaj tsis kam yuav Hmoob na. Ces lawv pom tias nyob rau phab Midwest Division no na, ces Midwest Division no kuj muaj Wisconsin thiab Minnesota ob lub state no rau lawv, rau lub koom haum no, lub division Midwest no yom. Ces lawv kuj pom tias Minnesota thiab Wisconsin no muaj Hmoob coob na. Es vim tias peb ua txoj hauj lwm no ces peb muaj department no peb yuav tsum qhia, peb yuav tsum toj xub nraim nrog nom tswv kom nom tswv tsis txhob txiav no budget txog txoj kev tu thiab research txog cancer no yom. Ces peb thiaj xav tau pej xeem cov suab na. Ces lawv pom hais tias ob lub state no muaj Hmoob coob ces lawv thiaj li muaj ib xyoos niag ces lawv thiaj li xav ua ib qho department li kom hais tias lawv tuaj mus ua hauj lwm nrog Hmoob na, es kom tuaj mus penetrate tau rau Hmoob community es kom Hmoob paub txog lub koom haum no es yog Hmoob txawm muaj mob nkeeg los kom Hmoob paub siv lawv thiab. Tab sis mas lawv xav kom Hmoob ua suab rau, peb xav kom Hmoob ua suab rau peb thiab na, rau qhov peb ob xyoos twg peb pheej mus toj xub tim nrog nom tswv no yom, ces peb xav tau pej xeem cov suab xwb na. Ces ntawm vim peb tau, peb nrhiav pej xeem cov suab no mas peb tsis zoo li Hmoob mus ua no na es niam mus collect license es niam, peb niam khav tias, peb niam coj cov niag license mus khav rau nom tswv tias o peb mas nim tau npaum no pua phav tus license no es nom tswv ntshai na yom. Peb ua cov li ntawd mas tus twg nws kam nrog peb no koom tes no yom, mas peb yuav tsum tau nws chaw nyob, tau nws driver license number yom, peb thiaj ntseeg tias nws nyob rau tus, nws nyob rau lub district twg es yog tus nom twg lub district na. Ces peb nrhiav cov neeg koom tes nrog peb li no na. Ces nej ntsia cov li no ces Hmoob tsis kam, ces lawv pom tias Hmoob tsis ua cov no lawm. Thiab Hmoob yog ib co neeg uas zoo li yog kuv nyuam qhuav hais tag los no, tag dhau los txog Vaj Lauj thiab Ntxawg Muas ntawd tias pab 20 peb 40 dollar xwb peb coob npaum no tib pliag xwb ze lab lawm tab sis peb Hmoob tsis kam na yom. Cov txawm siv tshum li ub li no na. Ces thaum lub koom haum no tuaj tshawb fawb txog Hmoob na, ua ntej lawv xyoo ntawd lawv yuav npaj ua qhov no es kom lawv thiaj li recruit tau Hmoob los ua hauj lwm thiab ho recruit tau Hmoob los tau Hmoob cov suab na los ntxiv rau qhov tias Hmoob kuj nyob rau cov district no, cov nom tawv ncauj na thiab na yom, ces lawv thiaj xav tau Hmoob thiab. Tab sis mas ua ntej lawv yuav approve pob nyiaj ntawd na, pob qhov budget ntawd na, ces nram chaw loj lawv kuj hais rau no cov state uas muaj Hmoob no hais tias lawv muaj qhov budget ntawd npaj rau mus penetrate Hmoob community na. Tab sis ua ntej lawv ua qhov no ces lawv txawm tso lawv ob tug doctor level tuaj mus tshawb fawb txog Hmoob lub background na. Kuj tsis yog lawv tshawb fawb es lawv muab Hmoob cais tawm yom, lawv tshawb fawb kom lawv paub tias Hmoob coj li cas yom, Hmoob lub culture zoo li cas, es yog cov neeg yuav tuaj mus hauj lwm nrog Hmoob li no kom lawv txawj draft los lawv txawj teeb lawv cov plan kom haum nrog Hmoob cov cwj pwm yom. Lawv tsuas mus tshawb fawb txog Hmoob kom lawv paub Hmoob cov keeb kwm, Hmoob cov cwj pwm no xwb na. Tab sis mas thaum lawv ob tug doctor ntawd tshawb fawb txog Hmoob tag ces nkawd coj los cia, sau cia rau hauv lub koom haum no lub website na, tsis yog lub website internet rau sawv daws pom na yom, rau lawv lub company lub website yog intranet na. Ces thaum lawv ua tiav no ces lawv kuj email tuaj rau peb sawv daws hais tias peb cov office twg os yog cov yuav mus ua hauj lwm nrog Hmoob na, es xav tau qhov budget mus ua hauj lwm nrog Hmoob no ces kom peb mus twm txog lawv ob tug doctor mus tshawb fawb txog Hmoob lub background ntawd kom peb thiaj li nkag siab no na. Ces nej ntsia sawv daws mus twm tag ces tsis muaj neeg kam ua na, tsis muaj neeg kam mus ua hauj lwm nrog Hmoob yom. Yog vim li cas thiaj tsis muaj neeg kam mus ua hauj lwm nrog Hmoob? Vim tias lawv tshawb fawb pom Hmoob ces lawv kuj tsis hais phem txog Hmoob dab tsi, lawv hais qhov muaj tseeb ntawm Hmoob xwb na. Ces lawv tias Yog leej twg yuav mus ob lus no Hmoob ces kom paub txog tias Hmoob yog ib haiv neeg os, Hmoob tsis nyiam kam koom tes ua, tsis nyiam kam koom tes ua ib qho dab tsi ntev ntev na na, long term commitment, koom tes ua tej yam dab tsi na, Hmoob tsuas ua tau ib qho nyuag short term xwb, luv luv xwb, ua ib zaug xwb, ib zaug ob zaug xwb ces Hmoob tsis kam ua na. Ces tsis yog Hmoob tsis kam ua thiab, Hmoob ua ib zaug ob zaug tag ces Hmoob pib tawm tsam lawm xwb na. Ces cov cwj pwm zoo no ces lawv thiaj li tsis ntshaw Hmoob ne, vim tias lawv xav tau Hmoob kom xyoo twg ob xyoos twg los lawv hais kom tau Hmoob yeej mus koom tes nrog lawv mus. Kuj tsis yog mus kwv paib ne yom, peb ua no peb tsis yuav kwv paib ne, peb tsuas xav tau nws tias nws nyob lub district no ces kom nws tuaj ob xyoos twg ces peb yeej mus hais ob hnub tim tsev dawb na. Ces kuv kuj nyob rau government relation ces ob xyoos twg kuv kuj yog ib tug ntawm coj cov volunteer no mus, ces peb yeej mus xauj ib hoob office dab tim tsev dawb na yom, rau qhov nyob tim tsev dawb tim mas lawv cov hoob tim mas lawv yeej ua phwj, muaj cov office ntau ntau loj loj no phwj rau neeg yuav tuaj mus toj xub nom tswv tas li na yom. Ces ob xyoos twg peb yeej tsum mus xauj ib hoob phwj rau peb yuav coj peb cov volunteer mus. Ces lawv coj lawv mus ntsib lawv cov nom tag nqa cov ntaub ntawv hais tias lawv no pom zoo kom nom tswv tus nom, lawv tus nom ntawd xees tsab cai li no li no yom, muab qhov cai no tshem tawm, muab qhov no ntxiv lawm no. Ces peb ua cov ntawd tag ces peb toob kas kom peb cov pej xeem peb coj los ntawd na yom, yog cov mus tim ntsej tim muag tim lus nrog lawv cov nom na. Peb tsuas yog cov tias tawm nyiaj txiag lub no xwb na. Ces hais txog qhov hais tias peb Hmoob no na, nej ntshai ntshai siv nyiaj, nej ntshai ntshai pab nyiaj, peb thiaj ua tsis tau ib qho dab tsi txog qhov twg li. Peb tsuas ua peb tib leeg kheej, peb tus kheej xwb, yuav kom peb koom tes nrog leej twg ces peb Hmoob tsis muaj li na. Koom tes ces qhov ntawd yeej tsis loj hlob li, ho yog peb tib leeg peb khwv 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 nkag kaws no ces peb kam na yom. Ho yog kom peb los mus koom tes nrog lwm leej lwm tus ces peb twb tsis tau khwv nkag kaws los peb lub tswv yim ne ces yuav khwv los sib tshum sib tua lawm xwb na. Peb thiaj ua tsis tau ib qho dab tsi ces twb yog li lub koom haum no mus tshawb fawb txog Hmoob es nws tias Hmoob tsis kam koom tes los ua ib qho dab tsi ntev na. Hmoob ua ib lwm ob lwm xwb ces Hmoob pib los tawm tsam lawm ces twb yog Hmoob neeg cwj pwm ne. Twb yog Hmoob cov cwj pwm li nyob teb chaws Amelikas teb no es ib lub koom haum twg ces Hmoob sawv los ua ib ntus xwb ces Hmoob pib sib tshum sib ceg sib foob qhov kaus nyiaj lub li no li nej hnub no. Nej hnub no nej yuav mus pab Ntxawg Muas thiab Vab Lauj ntawd xwb twb tsis tau sau tau ib pob nyiaj twg na, thiab twb tsis yuav siv nyiaj ntau luaj twg na. Nej twb los mus hais ub hais no twb pib los tshum li na, yuav mus hais tias yog tseem muaj ib lub suab npe tias o sau tau nyiaj ze lab no thiab mas ntshe xyov nej yuav ua cas li lauj. Vim tias peb yeej muaj cov niag roj ntsha zoo li no na, luag haiv neeg no mus tshawb fawb txog Hmoob twb xav tau Hmoob los nrog luag ua tes dej num no na. Ces thaum lawv hais yog lub koom haum no mas kuv tsis paub seb nim no ntev ntev los no seb lawv puas mus coj tau Hmoob los ua hauj lwm na, los pom lawv puas mus ua tau, lawv puas hloov siab tias lawv mus xyaum cob Hmoob kom Hmoob los nrog lawv ua kom tau na yom. Tab sis thaum lub sij hawm kuv ua ntawd ces muaj kuv tib leeg yog Hmoob nyob hauv Minnesota no ua hauj lwm rau lub koom haum ntawd xwb. Ces thaum kuv hnov lawm tias lawv mus coj Hmoob los lawv ua ib qho budget tshiab na, lawv muaj ib pob nyiaj tshiab no los ua support rau mus, no, mus penetrate rau Hmoob community xwb na. Ces kuj tsis yog tias yuav mus a xais Hmoob no los mus ua volunteer yom, lawv kuj yuav mus coj Hmoob los ua hauj lwm thiab na. Ces kuv cav muaj qhov zoo siab tias npaj no yog muaj Hmoob los ua hauj lwm hauv no thiab no. Tab sis thaum kawg lawv mus tshawb fawb pom tias Hmoob tsis yog ib haiv neeg Hmoob kam koom tes yom. Yog tias mus coj Hmoob los ua hauj lwm lwm yam xwb ne ces kuj niag hauj lwm xwb yom. Tab sis mas ua cas lawv thiaj tsis xoom cai Hmoob? Vim tias department no kuv ua hauj lwm ne ces yog yuav hais kom pej xeem paub yom, kom pej xeem paub txog yus lub hom phiaj, nom tswv paub txog yus lub hom phiaj, es yus lub hom phiaj no yog yuav nrhiav nyiaj nrhiav txiaj nrhiav kev pab los rau faim mob cancer no yom, txawm yuav nrhiav nyiaj los mus nim no ua ib qho scholarship rau lawv cov tub txawj ntxhais ntse no mus kawm rau faim tshawb fawb txog cancer no yom, kom muaj tej qho kev tiv thaiv lawm tej qho kev tshawb fawb tshiab no txhom tau cov kab mob cancer no rau tom ntej no, tsis yog yuav li qub li no xwb, tshawb fawb tau ib zaug ces yuav siv qhov ntawd tag ib sim neej yom. Lawv xav kom tau nyiaj nraim los mus tshawb fawb tom ntej no mus kom tias kom muaj tshuaj los kho kom tau cancer no kom tias tsuas muaj tias tus twg mob cancer ces kho kom tau zoo no yom, lawv lub hom phiaj yog qhov no na. Ces yuav siv nyiaj no ntau tas mus li tas mus li na, ces lawv mus kawm txog Hmoob na yom. Hmoob tsis yog ib haiv neeg, Hmoob kam ua ib qho dab tsi ntev ntev thiab Hmoob yuav kam ua ib qho, ua koom tes ua ib pab ib pawg dab tsi es toj xub ib qho dab tsi ntev ntev, Hmoob tsuas los ua ib lwm ob lwm xwb no ces lawv thiaj paub tias lawv a xais tsis tau Hmoob na. Es tias ob xyoos tag ob xyoos thiab txhua txhua ob xyoos twg tag mus li es lawv tseem vam tau Hmoob na, lawv tsis vam tau Hmoob yom. Ces thaum lub sij hawm ntawd Hmoob tsis tau vam meej li niaj hnub no thiab na, tseem tsis tau muaj sawv daws muaj kawm txawj kawm ntse coob coob, muaj ua lag ua luam, muaj txiag nplua nuj li niaj hnub no cov Hmoob nyob hauv Minnesota na, lub sij hawm ntawd tsis tau npaum li tam sim no na. Ces tej mam lawv mus tshawb fawb lawv kuj pom tias Hmoob tseem yog ib haiv neeg txom nyem yom. Ces yog txawm a xais Hmoob rau nej nyiaj pab lawv los ntshe yuav tsis, Hmoob tsis kam thiab. Cov kev zoo no kuj yog ib txoj kev tu siab thiab txaj muag thiab lawm. Ces lawv kuj pom tias pab nyiaj los ntshe a xais tsis tau Hmoob yom. Yog Hmoob nyuag suab mus toj nrog lawv hais nom tswv xwb los a xais tsis tau Hmoob ces Hmoob tsis muaj, lawv siv tsis tau Hmoob na. Ces pob nyiaj yeej muaj yuav los mus npaj qhov no coj Hmoob los no nrog lawv ua ib pab ib pawg tab sis mas lawv paub tias coj Hmoob los los ntshe yuav nkim sij hawm xwb, Hmoob yuav ua tsis tau cov no nrog lawv ntev ntev na. Ces lawv cov thawj coj yuav los mus ntaus thawj rau faim no na, lawv cia li nkaum tes rov qab tag ntsiag to. Ntsiag to yom, kuv kuj mus twm lawv ob tug doctor mus tshawb fawb txog Hmoob es coj los sau cia kom sawv daws mus twm kom nkag siab yuav ua hauj lwm nrog Hmoob lawv thiaj paub no vam phem no na yom. Kuv mus twm zoo nkaus kuv twb muab lawv tsab tshawb fawb ntawd print cia tab sis yog kuv muab tso qhov twg, kuv tsiv tsev ob peb lwm ces xyov kuv muab tso qhov twg thiab na, ces nim no kuv kuj tsis ua hauj lwm rau lub koom haum ntawd na. Ces nej paub thaum ntawd kuv ib leeg yog Hmoob ua xwb, kuv mus twm lawv, kuv cav zoo zoo siab thaum kuv hnov tias lawv ua li ntawd na, lawv ua ib qho npav ntsiav tshiab rau xyoo ntawd rau qhov kuv txoj hauj lwm mas kuv yeej nyob rau Government Relation Department ces kuv kuj yog tus manager rau lawv qhov, rau peb qhov npav ntsiav thiab na. Ces kuv kuj zoo siab tias o yog lawv ua ib qho npav ntsiav tshiab los no phwj rau Hmoob xwb no ces Hmoob nyaj yuav tau Hmoob tuaj ua hauj lwm hauv no thiab kuv cav zoo siab no. Tab sis mas cas ob peb hlis dhau lub sij hawm yom, rau qhov ib xyoos twg mas ua ntej peb yuav tau ib pob nyiaj no mas peb yuav tsum npaj xyov yog lub tsawg hli ntawd ntev ntev los kuv tsis qab na. Peb tsum xa peb qhov npav ntsiav tias nim no xyoo tom ntej no peb yuav siv nyiaj npaum cas na, peb tsum xa ua ntej mus ces lawv approve pob nyiaj ntawd ces peb siv, peb ua hauj lwm ib xyoos rau tom ntej no siv peb qhov npav ntsiav ntawd yeej tsis muaj, txawm tias peb twb siv tsis tag los peb tsum muab siv kom tag li na. Ces kuv thiaj pom tias lawv muab ib qho npav ntsiav tuaj ntxiv kom coj tau Hmoob los nrog lawv koom tes no ces tab sis ua cas ib ob hlis dhau lub sij hawm uas peb submit npav ntsiav ntawd na, ua cas ntsiag to tsis hais txog qhov npav ntsiav mus ua hauj lwm nrog Hmoob coj Hmoob los ntawd na. Ces kuv mam li, ces kuv thiaj li nkag siab tias o, ntshe lawv tsis nyiam qhov niag lawv mus twm txog Hmoob, lawv mus tshawb fawb txog Hmoob es Hmoob tsis muaj qhov long term commitment thiab Hmoob tsis nyiam, Hmoob tseem yog ib haiv neeg txom nyem thiab Hmoob tsis nyiam donate, Hmoob tsis nyiam donate pab leej twg thiab Hmoob koom tes ib qho tsi tag ces ib ob lwm xwb ces Hmoob sawv los tawm tsam lawm ces lawv kuj ntshai ua hauj lwm nrog Hmoob lawm. Ces thaum kuv mus twm txog cov no ces kuv cav txaj muag thiab lauj, kuv cav tias lawv pom Hmoob yog cov li no los, Hmoob yeej yog cov neeg zoo no tiag tab sis mas lawv kuj tsis, cov ib ob tug lawv nrog kuv hauj lwm lawv thiaj paub tias kuv yog Hmoob tab sis mas lawv twb tsis niam thwm xav dab tsi tias Hmoob ho yog dab tsi os. Lawv tsuas niaj hnub nrog yus hauj lwm xwb, yus qhia tias yog Hmoob no lawv twb tsis niam nco qab txog dab tsi, rau qhov yus kuj ua hauj lwm keej keej li tib yam lawm ces lawv tsis nco qab muab yus saib li niag me me quav txawv txawv yom, lawv cia li saib tias yus ib tug neeg hauj lwm txaus txaus li lawv thiab ces lawv kuj tsis nco qab xav phem los xav zoo txog yus txog kuv tias kuv yog Hmoob na. Ces thaum lawv tshawb fawb pom Hmoob ces lawv cia li nkaum tes ntsiag to, lawv tsis kam ua qhov, lawv tsis kam kom approve qhov budget ntawd tuaj lawv mus ua hauj lwm nrog Hmoob na. Ces kuv cia li muaj ib qho nyuag txaj muag tias, ho, zoo rau kuv tib leeg yog Hmoob nyob no, lawv tshawb fawb pom Hmoob li ntawd los lawv tsis muaj leej twg nco tias kuv yog Hmoob os. Yog tias peb tseem ob peb leeg yog Hmoob no ces ntshe lawv tshawb fawb pom no ces ntshe lawv ua tib ce niag qhov muag, lawv ntsia peb qhov muag muaj ntsis qauj les tias, cov niag ntawd yog cov niag Hmoob, cov niag ntawd yog cov niag Hmoob, cov niag coj li no li no, ntshe lawv tseem xav no, tab sis mas kuv tib leeg xwb ces lawv ntshe twb tsis muaj neeg nco qab tias kuv yog Hmoob, tab sis kuv tus kheej thaum ntawd kuv yeej nco hub xwv kuv txaj muag na hais tias, ua cas es lawv tseem mus tshawb fawb pom Hmoob no, lawv cia li tsis ntshaw Hmoob vim tias yog Hmoob tsis muaj qhov koom tes thiab Hmoob twb tsis nyiam donate thiab Hmoob tseem ib haiv neeg txom nyem ces Hmoob pab tsis tau lawv lub koom haum no ces lawv tsis xom cai Hmoob na. Yog hais tias no txhob yog li ntawd no ces nyaj cov state los muaj Hmoob muaj Hmoob no ces lawv yeej mus rub Hmoob los ua hauj lwm tias lawv kuj yuav a xais tus Hmoob ua hauj lwm no thiaj li mus cev ncauj cev lus tau rov qab rau Hmoob thiab ne. Yog ces yuav tsum lawv tsum mus coj Hmoob coob tus los hauj lwm, tab sis mas niaj zoo ntawd ces lawv cia li tsis ntshaw Hmoob na. Ces qhov no yog qhov kuv qhov pov thawj kuv hais tias peb Hmoob yeej muaj cov roj ntsha zoo li ntawd, peb yeej xyaum tsis tau, peb yeej hloov tsis tau. Tuaj nyob lub teb chaws Amelikas no peb twb tsis txom nyem los hais txog txoj kev donate nyiaj pab neeg no ces peb yeej tsis quav ntsej li. Peb pab 20 30 dollar no xwb los twb cuag li npaum nkaus li peb twb yuav pluag li los cas na. Twb yog los ntawm yus muaj cov niag roj ntsha siab phem xwb ne. Es yus cov roj ntsha no yeej tseem khiav li tias yus yog ib haiv niag neeg txom nyem na, es yus yeej tsis kam pab leej twg, pab lawv tsam lawv zoo tshaj yus lawm yom. Nej ntsia Hmoob cov cwj pwm ces twb yog li Hmoob thiaj li hlub tub xwb, Hmoob tsis hlub ntxhais ne puas yog? Rau qhov Hmoob niam hlub hlub ntxhais, tso ntxhais kawm txawj kawm ntse lub no los ntxhais yuav coj txoj no mus ua rau haiv neeg, rau tsev neeg tom caj ces tod zoo tshaj yus ne ces yus tseem cia tsis kam tshawb fawb, txhawb cov ntxhais no kom zoo thiab lauj, rau qhov yuav mus zoo rau tom luag lawm ne ces yus thiaj txhawb tub xwb ne. Hmoob cov roj ntsha yeej yog cov zoo li no na. Ces Hmoob thiaj tsis txog qhov twg yom. Yus qhuas yus tsis txhawb ntxhais no los lawv los lawv twb tsis txhawb ntxhais thiab ces thaum yus niag tub mus yuav ib tau ib tug niag ntxhais os lawv twb tsis cia kawm txawj kawm ntse ces yus tau ib tug niag nyab nim no ruam ruam qauj los ua nyab xwb tseev yus tus tub txawj ntse yom. Ho yus niag, lawv tus tub txawj ntse mus cas los tau yus tus niag ntxhais ruam qauj mus ua nyab xwb ces Hmoob thiaj tsis txog qhov twg li ne. Niaj hnub no Hmoob tuaj txog Amelikas teb no, Hmoob nim no txoj cai kom tias txhua tus yuav tsum kawm ntawv na, Hmoob cov ntxhais kawm tau ntawv zoo tshaj cov tub na. Ces niaj hnub no ces Hmoob tseem pib hais tias o ntxhais mas niam hlub niam thiab txiv tshaj tub thiab lauj no, Hmoob hais no tuaj lawm rau qhov tias cov ntxhais khov tshaj thiab ne. Tab sis yav ntuj qub qab sis twb yog Hmoob cov niag roj ntsha hais tias tsam luag zoo tshaj yus na es yus tus ntxhais yuav mus ua neej rau tod ces yeej tsis pub kom yus tus ntxhais zoo li no na. Yeej tsis nco qab hlub tias yog yus tus ntxhais yog yus roj yus ntshav na tsis pub kom yus tus ntxhais txom nyem no na yom. Hmoob tsis hais qhov no li rau qhov ntxhais yuav nqa txoj kev zoo no mus rau tod ces lawv zoo tshaj yus no na. Ces niaj hnub no na Hmoob cov cwj pwm yom yeej tseem yog cov zoo li no, es pab 20 30 dollar xwb los Hmoob yeej tseem, Hmoob tseem hais tias li ub li no li os. Nej rov qab mus mloog cov lawv sib sib cav sib sib ceg txog txoj kev yuav pab Ntxawg Muas thiab Vaj Lauj los na. Ces nej sim ho mus saib cov Lis Saub Ntsuab lawv thov nyiaj donation pab no Ntxawg Muas no los tau tsis tsawg hli no na, es tau tsis tsawg xwb ne. Peb Hmoob yeej tsis muaj qhov xam tias, xam li tias tus ntxawg no cuag li ib tug tuag lawm na es peb sau ua ib lub ntees no na yom. Yog nej xav hais tias o pab nws tsam nws zoo tshaj yus no los nej muab xav hais tias nws cuag li tus tuag na, nej ua ib lub, nej pab li pab ib lub ntees no li. Niaj hnub no peb cov ntees nyob Amelikas teb na, twb tsis hais tsheej ob peb hlis no yom, ob los peb hnub xwb sau tau ze pua phav na. Tab sis ua cas tus Ntxawg Muas no es lawv thov kom peb pab no es pes tsawg hli no na, es tau rau xya phav xwb. Nej puas rov qab tu siab rau nej yog ib tug Hmoob na los? Hais txog tej no mas kuv thiaj tias xav kom kuv yog ib tug neeg nplua nuj muaj nyiaj cia kuv sim ntaus thawj pab kiag sob. Ua cas yus muaj lub siab zoo los cas ntuj ho tsim kom yus tsis yog neeg muaj ne? Ces nyaj ib leeg tau ib qho nyiaj zoo es kom hais tias muaj lub siab zoo xwb ho tsis muaj nyiaj no yom. Ces ntshe yog kuv thiab ntag lauj. Ces li no ne, kuv muab cov niag tswv yim thiab pov thawj no los pov no rau peb os, coj mus xav tias peb Hmoob puas yog li lawv txoj kev tshawb fawb txog peb Hmoob ntawd na. Hais tias tsis kam koom tes ua ib qho dab tsi na, nej mam coj mus xav seb nej qhia puas tau ib qho dab tsi loj loj tias yog peb Hmoob koom tes ua na. Peb Hmoob tsuas ua tau ib leeg ib leeg tsuas ntshai ntshai tsam lwm tus zoo tshaj yus ces yus mas rau siab ntso kom yus zoo xwb. Leej twg zoo tshaj yus ces yus tshum ub tshum no foob ub foob no li lawm na. Cov no yog Hmoob cov ntshav luag cov neeg vam meej no mus tshawb fawb Hmoob lub background los Suav teb los ces yeej yog cov roj ntsha zoo li no los txog ntua niaj hnub no tuaj txog Meskas teb no los Hmoob yeej tsis tso tseg qhov Hmoob tsis kam pab neeg ntawd li na. Es kuv hais no nej tsis xav li ntawd no los nej ho seb nej ho xav li cas nej mam li os ho pov nej cov tswv yim los thiab na. Kuv tseem tshuav ib zaj os hais txog Hmoob no thiab na, lwm zaus tso kuv mam coj tuaj nrog qhov pov thawj ntawd tuaj piav rau peb mloog ho ua ib qho kev paub txog peb Hmoob kom meej me ntsis thiab tej mam ntshe peb twb tsis paub tias peb siab phem npaum no thiab na. Es peb thiaj li hais txog paj nyob qhov tsis xwb los peb thiaj li tuaj qhov ncauj tawg daj vog tawg paj paug es tsis yog hais txog kom cem kom sawv daws sib pab ho cem kom sawv daws txhob pab no yom. Nej puas tu siab thiab? Hais txog sis kuv tu siab lawm. Ua ntawd na peb mam sib ntsib dua.